Malawi Today. Mwadzuka bwanji ya Malawi nonse konse kumene muli chigawo chino cha kumamawa lero loweruka pa 4 Oktoba tsiku limene amalawi ambiri tutamangira kuja ku Chichiri Stadium Kamuzu Stadium kumene tikufuna tikaonerere mwambo wa kulumbirisa mtsogoleri watsopano olemekezeka Peter Wamtalika. Ife Limpopo FM tikakhalanso tili komweko ku Kamuzu Stadium kuti tikaonerere mwambo umenewu. Choncho amalawi mwadzuka bwanji chigawo cha kumamawa kuno konse kumene muli ndine Comrade Ntanyo wa programu yathu ya Nkhanga Zaona. Dzana tinabwera ndi programu imene tinati part 1 ndiye tikufuna tipitirize part 2 ya kuchikangawa mmene zinakhalira kumene kuja. Tikufuna amalawi muzitisatira bwinobwino ndicho linga chonena kuti Commission of Inquiry ikamabwera isavutike. Commission of Inquiry jena zasankhidwa mboma lapitali inalephera kugwira ntchito yawo, ndiye tikuyuzira mayeso Commission of Inquiry imene ikhazikisidwe kunena kuti igwire ntchito zawo bwinobwino mosavuta. Chigawo cha kumamawa kuno amalawi ndisanayambe china chilichonse, ine ngati Comrade Ntanyiwa, ngati mmodzi mwa anthu omenyera ufulu kuthandizira pena ndi pena kuti zinthu zizenda bwino mu dziko la Malawi, kwa amene amandisatirawo amaziwa kunena kuti mwanayi amayesesa akufuna kuti tonse tikhale malevo ofanana. Choncho chigawo cha kuno kumamawa ndiyamba ndi mawu wandokhumudwa malinga ndi zimene zachitika ndi achinyamata a DPP. Ine sinimafuna kubisa chichewa yani zimene mwapanga achinyamata a DPP mosogozedwa ndi azisogoleri anu. Ine ngati Comrade Ntanyiwa sindili okondwa. Boma la MCP kuti lichoke mboma chifukwa cha chisokonezo chimene amapanga achinyamata kumayenda ndi zikwanje kumamenya ndi anthu, komanso kuti achoke ndi chifukwa chonena kuti polisi yathu inali yokondera. Pamene pachitika cholakwika polisi yathu simafuna kugwira ntchito yoyenerera. Polisi yathu imatumikira achipani. Ndimafuna ndipemphe polisi yathu yapano isatumikira achipani, ikhale independent, itumikire anthu. Anthu fetu kudziwa ndife azipani zosiyana-siyana, A4D, AUDF, ADPP, AMCP, tonse tili ndi zokonda zathu, koma timafuna tipemphe apart from zokonda zathu
tili ndi maufulu athuso amene tikufuna apolisi kuti muteteze maufulu athu. Choncho ndili okhumudwa ndi zimene apanga achinyamata ku DPP. Ndimafuna ndipemphe Norman Chisale kunena kuti zimene zachitika dzulo lizija zikhale koyamba ndi komaliza zisazachitikeso. Chipani cha MCP chachoka muboma chifukwa cha khalidwe ngati limene lija. Anthu sitimakondwa, timadzudzula, azisogolerawo samatengapo mbali. Anthu povotera chipani cha DPP amanena kuti ndi chipani chimene chili chosatira democracy, chipani cha mtendere. Ndiye timafuna ino aku DPP tikufuna democracy ndi mtendere umene unapangisa Malawi ambiri kukubwezeresani soni mboma, timafuna muzisatire. Nanga ndanyosa, nanga ndatukwana, ndifuna ndikupempheni a DPP Norman Chisale ngati wamkulu wa chinyamata mukhale nawo pansi anyamata anu, komanso uthengawo upite kwa my brother Jomo kunena kuti khalidwe limene lisira bwino. Ndimafuna ndipemphe ngati tapeza munthu walakwisa tiyentintenge tikansiye ku polisi, lamulo ligwire ntchito, chifukwa boma ilili labwerali ndi boma limene lili ndi anthu ozindikira ogwirisa ntchito malamulo kuti aziyenda mdziko. Zimene zachitika zija I cannot tolerate it. No matter what, munthu ndi wa MCP, ndi wa DPP, ndi wa UDF, kandi wa chipani cha mtundu wanji, we all Malawians. Ine ngati comrade Ntanyiwa sindizalola kuona wa MCP akuchitiridwa chipongwe, mtima wanga uzakhala opweteka. Sindizalola kuona wa UDF akupangiridwa chipongwe, mtima wanga uzapweteka. Sindizalola kuona wa DPP akupangiridwa chipongwe ndi wa chipani china, mtima wanga uzapweteka. Sindizakondwa kuona wa Afodi akuchitiridwa chipongwe, mtima wanga suzakhala okondwa. Chimene ndikufuna ndi mtendere mdziko la Malawi. Munthu waku Msanje aende apite ku Lilongwe asakwa kumane ndi vuto. Munthu waku Lilongwe aende kuchoka ku Lilongwe kupita ku Blantyre tisaone vuto. Uja unali ulamuliro wina umene umakonda kupanga zimene zija. Ulamuliro umene tili nawo pano si ulamuliro wokonda nkhondo. Ndi chikhulupiriro zimene zachitika zija even apita Mutharika sakudziwa kena kalikonse. Choncho ndifuna ndipemphe nonse azisogoleri a DPP. Izi zachitika dzulo ku Blantyre kuno, zimenezi sizabwino iyayi. Limpopo FM ndi comrade Ntanyiwa. Ndimakukonda nonse, koma ikafika nthawi yoti wina mmenye nzake, wina atenge mpena mbaye nzake, wina apange mwakuti ayi mtengo ola kwayo tipite naye ku polisi. Apolisi ali ndi ndondomeko zawo, amapita naye munthu uja ku khoti, akakaoneka olakwa ndi muchatimamva uzibwera malinga ndi kulakwa kwako, uzizasesa kuno ku polisi kapena uzipita kusanjika uzikasesa siku lina lilonse. Iyayi mukakhala ku ndende miyezi 3 kuti muphunzirepo kanthu. Zimenezo ndi zimene tikufuna, koma zonoti tizimenyana mdziko lathu lomwe ayi. Lilongwe, Blantyre, Mzuzu, Karonga, Zomba, tonse ndife amozi, tisasankhane mitundu. Ndifuna ndibwereze ngati ulamuliro wapita uja unapanga zonyasa, ineyo ndikanakondwa ulamuliro ulipo ukhale chiphunziso kwa ulamuliro wina uja, kunena kuti ngati Mulungu azalole kuti mbwerereso mboma kulamulira timapanga choncho. I want to condemn zimene zachitika ku Blantyre. Ine ngati comrade Ntanyiwa komanso staff yonse ya Limpopo kuphatikizaso bungwe lija la 4 Regions Organization, we are not happy ndi zimene zachitika. This is comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM, chigawo cha kumamawa. Sana fike ku program yanga imene tinalekezera dzulo ya anthu amene
anaphedwa ku Chikangawa. Anthu amene asilikali 10 amene anatengedwa ku DRC ku peacekeeping kuti azakhale mu gulu lochita chipongwe Klaus Chilima. Ndifuna ndiperekenso uthenga wapadera umene upite ku area 3 police station kwa CID amene dzina lake ndi Phindu Nyirongo. Phindu Nyirongo limafuna ndikupempheni kunena kuti khalidwe ndi chuma. Ndizibwereza mawu amenewo, khalidwe ndi chuma, musaononge ntchito yanu pa zinthu zopanda ntchito. Phindu Nyirongo zimene akumachita ndizonena kuti akamugwira munthu ndikumpitisa ku polisi, munthu jaka kapezeka kuti ndiosalakwa kuti amsiye azipita kwawo, akumakakamira kuti munthu uja apase 100,000 amene nda Phindu Nyirongo ndi wa CID pa area 3 police station. Khalidwe limeneli likuonongerani ntchito, khalidwe limeneli likuonongerani ntchito. Ine mwachikondi mwakukondani zimene zisiyeni. Zavuta bwanji usakangopeza katapira, zavuta bwanji usakangopeza kangongole kwa anthu ena kuti akuthandizeni, komano musaononge ntchito yanu chifukwa chofuna kutenga ndrama kwa munthu amene sanalakwe. Ndiponso ndimafuna ndi dzudzulenso kumene kundiku ame ndatiso ndidzudzule. Tikufuna dziko lathu likhale lokomera wina aliyense. Uthenga umenewu upite kwa ma steward ameneyi ndi abota kumene kundiku catering department ya catering ku ame abota kumene kwa anthu khalidwe lanu limene mukupanga kwa ma juniors akukudandaulani. Majuniors akukudandaulani, majuniors akugwira ntchito molimbika, koma ikafika nthawi yonena kuti anthu amve kukoma mukukondera machitidwe anu. Ndikuyankhula pano anthu kumeneko akunena kuti bolaso RSM Chimalizeni amene ndi munthu abwino, komanso Mapondera amene ndi anthu abwino, timakhala nawo bwino, ndipo akafuna kuti tsutsula tikalakwa amatidzudzula, ndipo olo tikagwira ntchito akafuna kuti nafenso timve kukoma amatha kutimvesa kukoma. So ngati mukugwira ntchito azanu ena kumayamikiridwa inosayamikiridwa, abota sinthani. Limpopo FM ili ku ame komweko, tikhala tikukusatirani tione kuti mwasintha khalidwe kapena simunasinthe khalidwe. This is Comrade Tanywa pa Limpopo FM. Uthenga wanga wina ndikufuna upite kwa amene musankhidwe kukhala akomanda atsopano ku Malawi Army. Amene musankhidwe kukhala akomanda ku Malawi Army, ndimafuna ndipemphe kunena kuti chonde mmalo mwa asilikali onse ku Army, sindikuwerengera kuti barracks yake nditi, koma onse asilikali mmalo mwawo ndikufuna ndiwapemphere pempho ili kunena kuti abwezereseni ma house allowance yawo amene a Valentino Satana Phiri anachosera anthu. Mwabwezeresere ma house allowance yawo, aonjezereni salary yawo, komanso anthu anapita kukagwira ntchito yothandizira Malawi Electoral Commission kuti chisankho chiyende bwino. Ndiye ndimafuna ndipemphe kunena kuti msilikali wina aliyense akuyenereka apasidwe ndrama yake. Msilikali ndi munthu ngati mulili inunso mabwana athu. Ndiye ndimafuna ndipemphe Army Commander, komanso ngakhale uli choncho ndikudziwa amanena kuti
chief commander wa Malawi Army amakhala president wa dziko. A president Peter Mutharika ndimafuna nkhani imeneyi muti tengereko kunena kuti ma house allowance amene boma la Pitalija kupyolera kwa Valentino Satana Phiri amene anachosera asilikali athu tikufuna mubwezerese. Ine ngati comrade Mtanyiwa ndikazamva asilikali watu azandiimbiraso telefoni ndipereka nambala yanga. Asilikaliwa azaimba telefoni ndikutuuza kunena kuti comrade zinthu zamba kuyenda bwino, ine tundizakhala wokondwa ngati Malawi, ngati nzika Malawi, chifukwa sindingakondwe kuona asilikali azizuzidwa. Kodi mawa olunkhondo itabwera onse atathawa ndikukangobisala nkutisiya kuti titibulidwe, tizachita blame asilikaliwo pamene treatment imene akupasidwa siya bwino. Choncho ndikupemphani bwana President Peter Mutharika komanso commander atsopano kunena kuti chonde tabwezeresani ma house allowance awo, taonjezerani kasalaleko. Nsilikali asamakatenge ngongole yayi, nsilikali asamapite kukatenga ngongole ena mmati chigoboza ena mmati katapira. Nsilikali asamapite kukatenga katapira kulandira salary kupereka ngongole alibe mamawa ayi. Chonde Mr. President, ili ndi pempho langa ine comrade Mtanyiwa, ndikudziwa kuti mukwanirisa ino ndino uja wokumva uja wosava uja ndamene tamuchosayi inu mumamva munthu akakuuzani. Rimpopo ndi comrade Mtanyiwa. Komanso ndimafuna ndipemphe kunena kuti chonde ndikulandira mauthenga ochuluka kwambiri kunena kuti kuli mphekesera yonena kuti nkutheka mwina mukhoza kuatenga akakhuta banda asilikali ambiri sali okondwa akunena kuti mkulu ameneyi anazabapo mafuta 14,000 liters ya mafuta kuba. So commander sibwino kukhala wokuba ya ame yathu isakhale yokuba, ame yathu ikhale ya forward straight, aliyense akhala okondwa. Ndeti kufunaso mukamati pasa commander wasopano kumene koko muonikire izi tikungonena zimene tikuuzidwa kuti comrade Mtanyiwa tikuva mphekesera yonena kuti akufuna kutipasa akomanda akuti amenewo nde akakhutawo ame nde iwonongeka si inetu koma asilikali ogwira ntchito ku ameko. Rimpopo comrade Mtanyiwa. Nkhani yomvesa chisoni imene ndikubwera nayo madzulo ano ndiyonena kuti pa 24 September pamene a president akale amalengeza kunena kuti akuvomereza kunena kuti chisankho sichinaendere bwino, nde anthu amasangalala pa tsiku limeneli ku area 36. Ndizokhumudwitsa
kunena kuti anyamata MCP mmodzi mwa iwo amene anakapanga chakwaipa ndi Monlo Makina. Monlo Makina ameneyi ndi azinzake anagwira anthu okwana 5 anapita nawo ku madimba akwa Kaondo kumene koko anthu 3 anaphedwa. Ndipo ndimafuna uthenga upite kwa anonsa amene muli ku area 36 kwa Kaondo kunena kuti aliyense amene mbale wake anasowa sakupezeka kuchoka pa 24 mupite ku polisi mukadandaule. Talandira uthenga kunena kuti anthu 5 amene anagwidwa ndi Monlo Makina amene analinda azinzawo anagwira anthu 5 iwa ndikupita nawo ku madimba kumene amakakhapa ndi kumakatema mwatsoka. Katinene kuti ni mwamwayi mwa anthu 5 iwa awiri anathawa anapulumuka m'manja mwa anthuwa ndi anthu awiriwa ndamene angayankhule china chilichonse. Ndipo umboni wonena kuti anthu anaphedwa ulipo. Ndipo ifeyo ali Mpopo takumana ndi anthu amene anapulumuka kophedwabo. Olo titafuna kuti tiplay audio imene timacheza nawo, ndipo anthu anachita kunena kuti kumachita kustamirira kunena kuti ife ngati tinakwanisa kupha Klaus Chilima inu ndinu ndani. Ndiye ndifuna ndipereke uthenga nonse ako area 36 nonse ako Akaondo tapanga nikafukufuku ndi ndani amene wasowa kumeneko pitani ku police station mukapereke dandaulo. Anthu 5 anagwidwa chifukwa chosangalala, 3 anaphedwa, awiri anapulumuka, awiriwa ali moyo. Limpopo with Comrade Ntanyiwa. Ali Comrade Ntanyiwa tingapange bwanji kuti tikupezeni. Nambala yathu ndi 073 257 1972 073 257 1972. Ngati mukufuna kutumiza uthenga wanu tumizani kupyolera ku WhatsApp uthenga utipeza. Kamuli ku polisi, kamuli ku army, kamuli ku immigration, kamuli ku prison, kamugwira ntchito pa chipatala dokota akuba mankhwala pamene popo tipase uthenga. Tufuna tikonze ziko lathu panopa, tufuna tigwire ntchito ndi bomali sikhalire iwo abomawo kutikana ngati mene inatikanira MCP lero ndi inapezeka kunja. Ndiye mukatifuna ino amene muli kuno ku Malawi kuti mulumikizane nafe mupange +27 73 257 1972. Mukatero mwatipeza pa Limpopo FM muyankhula nafe mwachifasi. Nonse amene muli ndi ma information ndinanena dzulo kunena kuti mnyamata wakutawa amene amaimbira anthu matelefoni uja anaphedwanso ndi MCP. Akuti umboni usapezeke, koma lero maumboni akungobwerabe. Anthu omwe anali ku chikangawawo choncho Amalawi chigawo chakumadzulo kuno ndati ndipitirize nkhani yanga imene inachitika ku Chikangawa. Somo jani
Amalawi dzulo titalekezera ponena kuti anthu amene anabwera kusapanga choipa amene anakwera nawo ndege ija anakwana anthu 19 koma mu ndege muja anthu 10 anali asilikali amene anakayitanidwa ku peacekeeping. Ndi atabwera ndi pamene amauzidwa kuti ntchito imene takuyitanirani ndi yakuti. Ndi mmodzi tinanena zonena kuti anakana chifukwa chonena kuti ananena zonena kuti Achilima ndikamuona ndi m'bale wanga. Chinakomera anthu asilikali ena aja ndi kumupha nzawo uja. Choncho amene anaphedwa uja timati Rich. Ino mukudziwako tikamapita chikucha kulikuni kuti sanafike kulikuni kwenikweni kwawo kwa Achilima kuli bottle store imene timati Uncle Rich anaphedwa. Ndipo maliro a Rich anabwera ndikunena kuti amwalirire ku DRC pamene maliro sanamwalirire ku DRC. Muzindikana anthu muzindikana sanamwalirire ku DRC, anatengedwa ku DRC anakamwalirira ku Chikangawa. Ndipo asilikali amene anamwalira anachoka ku DRC anamwalira asilikali 4. Pa asilikali 4 mmodzi ndi Rich kulikuni. Ino mukudziwako ku bottle store. Ala comrade ndikunziwa amene uja anamwalira ku Chikangawa koma anakatengedwa ku DRC Congo. Anthu amene anali makomando onse anali makomando analipo 10. Ndipo anthu atatu makomando atatu enawa anaomberedwa ndi asilikali mabodyguard Achilima amene anali nawo. Ataomberedwa anati tipanga bwanji, anatenga anthuwa anakasiya ku mochale imeneyi ya ku Kanengo. Mochale imeneyi ya mkulu wina wa MCP. Mmene ndangotero anthu aziwa kuti ainake ndakutakoti anakatenga mitembo 3 ndikupita nayo kumene ndikukaisonga. Mtembo wa Uncle Rich anautumiza kwawo, ndipo atafika kumene kuja anauza anthu kuti musasegule ndikuona maliro, anatengedwa ndikukayikidwa ku Nchewu. Anthu atatu atakasungidwa ku mochale chifukwa chonena kuti matupi anamba kuonongeka. Ndi pamene ngati mukukumbukira Malawi tinauzidwa kunena kuti pali maliro atatu amene achoka ku DRC Congo. Amalawi amene mmazifata bwinobwino ndikunena kuti anthu onse anali 13. 9 gulu la Chilima, 4 amene anali makomando amene anatengedwa ku peacekeeping. Ndipo asilikali atatu ndi amene anakasungidwa ku Kanengo ku mochale ina ya mkulu wina wa MCP. Ndipo tinanamizidwa kunena kuti aphedwa ku peacekeeping limene lina liboza. Ndifuna ndikufunse na asilikali nonse amene mmazisatira za military, munthu akamwalira ku peacekeeping kumakhala mwambo wapadera umene umachedwa returning hero. Anthu Rich analandira mwambo wa returning hero nanga asilikali atatuwa ngati anachoka ku DRC Congo analandira mwambo wa returning hero. Ndi chifukwa chani sana alandire mwambo wa returning hero? Ndi pamene tikupanga mwambo wa returning hero, president wa dziko ndi amene amabwera kukalandira mitembo ya anthu aja. Ndi tsiku liti limene president wa dziko la Malawi anapita kukalandira mitembo ya anthu atatuwa kapena mtembo wa Uncle Rich kulikuni. Ali kama komre chitanye iwe ndio chitsiro. Chisomo ya nikuye kireyo ya ndibafmanisa aya mara wa mwenda yo kanda dutsa muzambi ena ni
choncho amalawi asilikali amene anamwalira mu ndege moja 4 Anchorage plus asilikali ena 4 ndipo asilikali ena 4 amene anavulala mu ndege moja pamodzi ndi anjalale anayendesedwa pa galimoto mwakachetechete ulendo ku Tanzania. Anakanamiza boma la Tanzania kunena kuti achita ngozi ndi galimoto. Omwewo anamiza boma la Tanzania kuti achita ngozi ya galimoto. Omwewo anjalale akwanamiza anthu kuti amakapanga boxing mmapanga kuti kuchikangawo. Atafika ku Tanzania anthu ajalale ndi asilikali ena 4 aja anatengedwa pa ndege anatumizidwa ku India kumene anakalandira thandizo ku India ndi kumabwe ndi kumbwerako. Asilikali ena awiri amene anapulumuka anaguliridwa nyumba ku Rwanda ndipo akukhala kumeneko ndi mabanja awo. Maina asilikali awiri amene wali ku Rwanda wa tikufufuza tibweraso tizakuuzeni. Ndeti kuti asilikali amene sopano anapulumuka ndi anjalale aja atakalandira treatment anapasidwa ndalama za nkhani kuti asayankhule atseke pakamwa pawo. Choncho mu ndege muja munali asilikali okwana 10 pa 10 pa 4 anamwalira, 4 ena anavulala, awiri ena amene asanavulale anabwerera anakaguliridwa nyumba ndi kumakhala ndi mabanja awo ku Rwanda. Muiona Samui ikukwana ya anthu 10 koma amene anamwalira mwanthu aja mmodzi mwa iwo anali Anchorage kulikuni Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa. Chigawo cha kumama kuno munali ndine Comrade Ntanyiwa ndipo tikumanaso mchigawo cha kumasana. Ndikufuneni zabwino zonse pamene amalawi muli pa chikondwerero cholumbirisa president watsopano apa Peter Mutharika. Ndikufuneni zabwino zonse Peter Mutharika. Dziko ndi limene litikukupasani chimene tikusowa ife ndi ulamuliro wabwino, ulamuliro umene amalawi aukonde. Chimene tikupempha ndi chitetezo mdziko mwathu. Ndifuna ndibwereze achinyamata a DPP khalidwe limene mwaliyamba ife sitikukondwa nalo. Anzano aja anachoka mboma chifukwa cha makhalidwe ngati amenewa. Ndili ndi chikhulupiriro uthengawu mwaulandira ndi manja awiri. Munali ndine Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM chigawo cha kumamawa. Ndimakukondani amalawi nonse. Kusazika banja munali dini malero ayamba kupatiwa ndi akazi anu mukomereze ndia muna yamba kukala
Kala ninjinga moto munali inu. Lero ngabulisa hali na hodi yao. Afunika mukomereze. Makanisi kanduwa chimwene. Kale mumaenda bagali moto. Lero mukuyanda wabansi. Mukomereze zintuza kuza. Mukomereze ife. Mukomereze ife. Mukomereze zikabuza. Mukomereze zikabuza.